Hello, sir. Hello. Sanja kaham, sir. Sanja kaham. Sir, hasteni montri Sukla Charan Noatia bai salnwi saltamni yagulo norokni mangpili social media hai khe Facebook rogo viral wngwi tongmani. Tipra Mothani kisa kisa neta rok hai khe ba samung tangwi tongnai rok BJP bai koklamni bisingtwi thinango BJP ni phasingo joining rok pho rwi mano, hai khe BJP phano habwi mano hwnwi kok silchajak tongma rogo. Nini view hai khe ba nini reply la tamo tong, sir? Abo, amo hai khe viral wngmani, amo hai khe viral wngmani abo to ang saimaya. Ar negativity to bo je viral khlainai. Abo alada party ba national party ba regional party ni jespa wngwi mano. Haiphano amo viral je khlaimani abo to kubui kok ya. Abo ang minister bai je malaimani amo chini khoroksa TTADC ni ex MDC chini Takarjala ni bo lai thangnai koyekdin swkango bo thwimani dino chini minister je Government of Tripura ni minister chini borom gwnang Sukla Charan Noatia bo thwimani jagao phaikha. Adino bo bai malaikha, ang jehetu bo bai 11 years ni swkang malai laijak, sini laijak, ang kaisa institute o bo bai tong laijak. Da time spend khlaijak, ang bono sinio, kaham kheno sinio. Belai khe hard working, dophano belai kheno hamjaknai. Ar boni hard work ni reward bo tabuk minister manwi joto Tripura hasteni joto borokni bagwi samung khlai tongo, hamkraini bagwi samung khlai tongo. Bo bai adino malaiwi kok salaimani bisingo chwng kaham kwrwng, ang bono o kokno sao chini minister no, tabuk nwng khoroksa minister, dophano hamjaknai, chwng party ni simi naiyawi joto Tiprasa ni bagwi responsibility nini thani o kotorma no tongo. Chwng amo hai kheno nini thani o chwng naio, nwng jotono twi dului Tiprasa hamkrai ni development ni bagwi samung khainani wngthok hwnwi kok kwcharwi kok salaimani a kok se. Abo kuno ang Tipra Mothani 12 Takarjala ni block president. Bo wngkha IPFT ni tabuk khoroksa montri wngwi thangkha, Government of Tripura ni. Aro jagao kuno negativity hai khe ba ang BJP o hapnai, bo Tipra Motha o phainai, amo hai kuno kwrwi. Chwng kwbangma no nugo, chini even minister rok, Tipra Mothani MLA wngthwng, CM wngthwng, MDC wngthwng, chwng jotono chini borok kaisa chwng Tiprasa chwng malai laio. Though we may have differences in politics, ideologies, haiphano chwng malai laio, chwng kok ma sa, kok kaham kok hamkrai ni bagwi, dopha hamkrai ni bagwi chwng kok ma kwchar laio, amo aswk se. Sir, malaimani thai abo ki minister ni boni okoto na o je ex MDC thwimani boni a jaga da? Ex MDC ni o photo ta o boni aro, o je mangpili ang bono, o je mangpili phaimani hinkhe ang bono adino malai chwng kok salaikha. O mangpili wngkha bono miya o ani Facebook o boni achaima sal. Achaima salo bono abo wish khaimani o, ang bono birthday wish khlaimani o, ang ani personal Facebook account o ang abo upload khaimani. Jehetu ang bo bai age bo tongjak, age ni photo rok bo bai malai lai phano kwrwi ni bagwi ang abono upload khaikha. Hwnkhe thwimani, a kwthwio thangmani yagulo chwng ulo kok salaimani hoite kok salai kaisa jagao malai lai, kok salaiyano hwnwi chini ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma ni boni nogo chwng kisisa kok salaimani aswk se. Hwnkhe sir, chwng bai kwrwngmani bagwi nini kok rokno srai srai khe rwmani bagwi belai belai hambai. Hambai, hambai.